gusigurira abaserukira ubushikiranganji butandukanye. Uno munsi twafashe na cyane cyane abaserukira ubushikiranganji, harimo abaserukira ubushikiranganji bw'indero, ubushikiranganji bw'amagara y'abantu, ubujejwe n'amagara y'abantu, n'ubushikiranganji bujejwe iby'uburimyi n'ubworozi, kugira ngo tubasigurire amategeko mperekeza, amategeko n'amabwirizwa mperekeza y'iri tegeko rikuru rigenga abakozi n'akazi, statut général des fonctionnaires. Muri ayo mategeko rero makuru novuga nk'itegeko ryerekeye uko umukozi aharurirwa umushahara acinjira mu kazi, bita ni itegeko ry'umukuru w'igihugu, bita mu Gifaransa ni décret portant palier de recrutement et grille indiciaire. Iryo tegeko riratomora neza ukuntu umukozi ashobora yinjira mu kazi, ukuntu afatwa, na cyane cyane ku bijyanye n'iby'umushahara hisunzwe nivo afise, diplome afise, hanyuma n'umugwi asanzwe akoreramo. Iri tegeko rigira kabiri novuga ni itegeko ryerekana uko umukozi ashobora guhindura akazi, yakorera mu bushikiranganji runaka, nko mu bushikiranganji bw'indero akaja gukorera mu bushikiranganji bujejwe uburimyi n'ubworozi canke ubundi. Irindi tegeko rigira gatatu novuga ni itegeko nibwirizwa rigenga abakozi mu bijanye n'iyo bagiye mu mabanga, ico bita détachement, bagiye mu mabanga bw'inyu n'umukuru w'igihugu, canke akagenwa n'umukuru w'inama nshingamateka, canke umukuru w'inama nkenguzamateka, canke umuhuza w'abarundi. Hariho n'itegeko rero rindi ryerekeye abakozi iyo bagiye en disponibilité, bafasha akaruhuko kubera amabanga bagiye gukora ahandi. Hakaba n'itegeko rigenga abakozi iyo umukozi ashimye nko gusubira kuja kugira ivyigwa akaja kw'ishure, iyo bita ordonnance ku bijanye n'ubugiye muri congé de formation. Hakaba n'itegeko rindi ryerekana ko umukozi ashobora kwinjira mu kazi ka leta avuye gukora amabanga, kurangura amabanga igihugu camwizeyemwo, ataraba umukozi wa leta, ataraja muri fonction publique. Novuga ko ari mwayo mu mategeko makuru turiko turarabira hamwe dusabikaniriza abaserukira ubushikiranganji butandukanye, kugira ngo abakozi babitura babegereye bagize ico bababaza bashobore kuronka inyishu babaha itomoye ku bijanye n'iri tegeko rikuru ryagiyeho mu kwezi kwa kabiri. Ni nayo mvo nyamukuru ituma ubu turiko turasigura amategeko, amabwirizwa mperekeza n'amategeko ariherekeza, kuko bwa mbere hari hasanzwe hariho ubusumbasumbane mu mishahara. Iri tegeko rero ryaje kugira ngo rishobore kugabanya bimwe biboneka ubusumbasumbane busanzwe buhari mu bijanye n'itunganywa ry'imishahara. Aho rero novuga nti iri tegeko ryaje ryegeranya ibyo twahora twita indemnité, amaprime n'ama-indemnité wasanga bagiye barahabwa abandi ntibayaronke. Itegeko rikuru ryarashoboye kuyafunyafunya ayo maprime n'ama-indemnité ibashira mu kintu kimwe, kugira ngo bishobore guharurirwa ku bakozi bose, ubushikiranganji bwose butandukanye. Mu musanzwe iri tegeko ayo mategeko aherekeza itegeko rikuru turiko turasigura ryerekeye abakozi bagengwa n'iryo tegeko rikuru, ari nabo bakozi basanzwe bagengwa n'ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi. Abo bandi nabo bafise amategeko yabo abagenga batandukanye, ntitwobifadikanya kuko ni ibintu bibiri bidasa.